sekarang kita waktunya ngobrol nih bersama si emak ya, Mak. Mohon. Nah, si emak. Kumaha kabarna, Mak? Damang? Damang. Alhamdulillah ya, Mak ya, damang. Nama abi teh kan ka dieu silaturahmi deui. Jadi ini teman-teman kayak serasa nuansa zaman dulu. Saya ngobrol bersama emak dan di depan saya ini ada tungku atau hawu. Emaknya lagi masak nasi, teman-teman, buat persiapan makan siang atau makan malam, buat makan sore, buat seharian pokoknya mah ya. Lagi ya, panas. Sok panas semuanya, sok. Panas kalinya. Laraskeun heula. Wios lah ada tos kuat ieu mah. Mak abi teh bade naros, tumaros emangnya kan saurna mertua emak teh kapungkur ngantunkeun teh ngantunkeun. Cuman pas bade dilebetkeun kana liang lahat atanapi kana jero kubur, saurna tinggal kain kapan hungkul. Eta teh leres mah kumaha tah, Mak? Mohon daras. Kumaha caritana, Mak? Caritana teh. Teh cenah. Kumaha katarik malah. Caritana teh Mohon. teu ieu idek di kubur teh ngan aya lamakna wae. Kain kapana hungkul, boehna hungkul. Mohon atuh oge lamakna di kubur. Itu. Di kubur teh Mohon. eta ka mana mertua ibuna? Itu kan bala. Ngaleungit. Mohon kanu bala. Oh, ngaleungit kana bala. Da ayeuna oge dina bala. Ayeuna ge aya. Aya ayeuna. Tapi jasana teh tos ngantunkeun. Teu sok nulungan ka bapak. Nulungan ka bapak model kumaha? Iya aya anu kitu teh. Kumaha leulengiteun tah kumaha di dieu. Mohon. Cokot wae kitu. Oh, dianterkeun deui, Sing dianterkeun deui di tembongkeun. sawae nanti. Upami aya nu maling teh mah ka dieu teh meureun dituturkeun gitu. Mohon dituturkeun kitu. Ya, mengerikan ya, Maya. Nya tuh. Eta pas ngantunkeun teh pan meureun nuju digogotong ka ti bumina aya mayitan teu? Aya. Di bumi nama aya Mohon. mayitan. Biasa digotong keempatan. Berat digotong hampang. Nya tuh. Hampang teh berat. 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 Terus Mohon aya teh kitu wae datang ka kuburan teh. jadi ngahampangan. Nya. Ai, cenah teu aya. Cenah kitu nya. Atuh teu aya cenah. Kitu. Teu aya ka mana meureunnya? Mana tuh cenah kitu. Terus dikurebkeun, Kurepkeun Da- wae jeung lamak. boehna Nyala hungkul. boehna wungkul. Manehna makan apa? Kanu bala. Ayeuna teh tapi sok kali Meureun. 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 Nah, jadi teman-teman kayak gini nih teman-teman. Jadi ceritanya ini mertua ibu itu meninggal dunia. Kan tadi saya bertanya karena saya mendapatkan informasi bahwasannya mertua ibu ini meninggal dunia tapi pas dikebumikan itu jasadnya itu menghilang, hanya tinggal kain kapannya saja. Ceritanya pas meninggal dunia itu di dalam rumah mah, di rumah mau berangkat ke pemakaman atau mau berangkat ke kuburan itu biasa ada jasadnya mertua ibu ya Bu ya. Meninggal dunia ada jasadnya, ada wujudnya di kain kapan, dibungkus seperti layaknya jenazah seperti biasanya. Ya, di pulasara, di sesuai syariat ajaran agama Islam, dimandikan gimana dan itulah ya sampai sehingga dinaikkan ke dalam keranda mayat atau istilahnya di kampung itu katil. Nah, di bawah itu digotong biasanya kan agak lumayan berat. Nah, ini mendadak ringan banget, digotong sama 4 orang itu ringan banget. Pas nyampe di liang lahat atau di pemakaman, mau dikebumikan atau dikuburkan, pas dibuka keranda mayatnya itu jasadnya itu hilang entah kemana. Kata Sima diam di tempat yang bala. Kalau bala itu di tempat apa istilahnya ya, yang di tengah di hutan belantara atau gimana ya, bala teh ya. Bala kieu cenah. Gimana, Mak? Kieu cenah lamun aya kararapat cenah. Mun aya kararapat cenah. Pamei kana rapat kumaha? Samat aing cenah. Oh, sambat saat acan ngantunkeun teh. Nya. Nah, jadi teman-teman diamnya itu di tempat yang bala, nggak tahu bahasa Indonesia bala itu apa sih, saya kurang paham. Yang jelas kalau di sini tuh bala itu jadi banyak rumpuyut, pohon-pohon liar ya seperti itu. Nah, jadi para warganya itu inisiatif, kok ini nggak ada, ngilangnya kemana? Cuman hanya ada kain kapannya saja, jasadnya nggak ada, menghilang. Jadi terpaksa yang dikuburkan itu, yang dikebumikan itu hanya kain kapannya saja di dalam liang lahat tersebut. Dan kata si ibu juga, mertuanya itu wasiat, kalau misalkan ada kararepet atau ada kesusah, tinggal sambat aing atau tinggal istilahnya panggil saja saya, insya Allah saya bakal membantu. Contohnya kata ibu, suaminya ibu itu sering
hilang barang, lupa naro atau gimana, ada yang mencuri, itu tiba-tiba suka langsung ada ditemuin ya Bu ya. Kalau misalkan ada yang mencuri, ada yang jahil, itu suka diikutin sama sosok karuhun si ibu. matak bapak mah tentara leungit Tara leungitan naon di dieu ibu mamanya. dan Sing sanajan cicing di tengah leuweung jauh ka mana-mana ge can pernah leungit naon. tuh Teu pernah ya moya. eta sapi na dia eta Teu naon. tanana Nu batur malah leungit. batur malah leungit carana Wah, inilah istimewanya teman-teman. Nggak tahu si abahnya punya ajian apa atau punya jampe-jampe apa sehingga bisa seperti itu. Walaupun beliau sudah meninggal dunia tapi masih bisa melindungi anggota keluarganya teman-teman. Kata si ibu, jadi si bapak mah atau si ibu mah nggak pernah kehilangan apapun. Yang lain mah misalkan ternak sapi, ini ibu ini tinggal di area perbukitan, di area pergunungan, jauh kemana-mana, tapi nggak pernah hilang apa-apa. Yang di bawah-bawah mah, yang di perkampungan itu suka kehilangan sapi. Tapi si ibu mah nggak pernah kehilangan apapun ya Bu ya, karena itu dilindungi sama sosok karuhunnya, sama orang tuanya atau sama mertuanya teman-teman. Kumaha mah godaan naon? Tadi pernyarasan mak. gimana Tadi godaan kumaha? mohon itu wae aya batur mah ka biasa Heeh. ai ya ge budak kawalon no ngangcuri Curi. apa cenah eta sapi oleh sok itu no batur mah da karubuh cenah teuing lah cenah Ibu, tapi ari kapungkur tahlilan biasa, sing sanajan teu jasad teu dikuburkeun ge. ya biasa di pulasan Di pulasar tahlilan, besok tahlil itunya. oh Ma, tapi eta misalkan si bapakna matawi terang mertua ibuna, mertua emakna kapungkur teh gaduh ajian naon sih, Mak? terjadi Duka. Tapi saya nggak mungkin nggak percaya Mak kalau misalkan upami teh mah teu gaduhna naon. Keterang meureunnya. Keterang mama data mah urusan mertua, urusan bapak urusan bapak. Tapi sok aya ka dieu ka bumi teu sok suping naona mertua teh. ka bapak mah Ai- mama can mau Oh, ka bapak mah sok, ai ka mama can pernah nembongan. Jadi teman-teman, saya kan tadi bertanya kepada si ibunya, ibu mertuanya itu punya ajian apa sih sehingga pas meninggal dunianya jasadnya menghilang, hanya tinggal kain kapannya saja yang dikebumikan. Biasanya kalau orang-orang kampung itu teman-teman punya istilahnya ajian-ajian atau jampe-jampe atau jang-janggokan atau apa ya teman-teman bahasanya tuh. Kalau orang tua, mohon. Iya siap Bu. Jadi orang tua zaman dulu tuh suka ngulik ilmu-ilmu yang kayak gitu. Ilmu-ilmu buat kejadugan, misalkan buat kita kuat berantem, rawa rontek lah, apalah, inilah, itulah. Mungkin sama mertua ibu juga punya ajian-ajian seperti itu sehingga pas meninggal dunianya jasadnya menghilang dan sekarang masih melindungi anggota keluarganya. Si bapak teh seueur naon tadi teh, Mak? Yang jawakan itu teh gaduheun. Diturunkeun ka si bapak na. rasa aku bapak Ka bapak. dan pada kabinet sekarang Utara Masihan, berarti si bapak mah gaduhan sebenarnya. Cuman sayang teman-teman si bapaknya sekarang nggak ada. Jadi pas saya kesini tuh si bapaknya lagi nyadap atau lagi nyari gula aren, ya Mek? Ya ini tinggal di area perbukitan, agak lumayan ngeri juga kayak kisah tuan guru apa ya yang di Lombok tuh teman-teman, yang pas dikebumikan salah seorang ulama meninggal dunia tapi pas masuk liang lahat jasadnya tidak ada kempes, hanya kain kapan aslinya saja. Ini sama ceritanya kayak mertuanya si ibu. Ini kejadiannya tos lamping pisan ieu mah ya. Tos aya sabaraha ratus tahun, sabaraha puluh tahun. bapak Yang ngantunkeun mertua ibu ngantunkeun. aya meureunnan selalu merbak Tos ngantunkeun selami berarti puluhan tahun ya mah ya. amin Ibu ge sampai abdi gaya geus 5 tahun di dieu di dia teh. Oke. mun boga teh mah boga ya Alhamdulillah. Ya mah ya. tapi alhamdulillah dah masa 4 kali Sampai 4 kali. Panas mah panas. bongan Ini teman-teman yang deket dengan tungku, deket hawu. Jadi kaki saya merasa panas nih. Lama-lama duduk di sini. asak sana Ma, ari di dia teh selain eta tadi kan carita emaknya, carita kisah nyata emak, mertua emak, anu tos ngantunkeun, tapi jasadna teu aya. Upami salami tinggal di dieu, nyamannya salami di dieu teh kan dia tebih ka mana-mana di atas pegunungan, di tengah leuweung. Nya jalmi ge jarang anu ka dieu, iwal mawe jeung abah meureun nya. jarang mun lain anu ngarit mah teh beurang Nya tah
sok aya kejadian aneh naon mah, aya jurik naon gitu di ditu sok nembongan ka emak teh. nya nya Sok aya naon? itu aya pocong. Pocong. Terus naon di mak? Panas mah euy teu kuat. Ya badan atuh. Entos sekal. Nah, aya naon di mah selain pocong aya naon di? Aya pocong naon di? Nya ta peri Diperi teh naon? ayo. Orai siluman orai. Geus siluman. Oh, terus naon di mah? Entos sakitu bae. Teu aya dicarita nu sejen. Ari eta nu ngantunkeun anu jasadna teu aya teh mertua lalaki atau namanya mertua istri? Mertua bapak. Berarti lalaki. Ini ada eta mah tukang tutulung. Oh, kapungkurna teh tukang tutulung, tukang tatamba. Terus anu istrina kumaha biasa nu istrina mah ya jasadna utuh dikubur teh. Tah masih aya? Istrina aya. Masih aya atau masih jumeneng keneh? Lupa lah. Masih jumeneng keneh. Tos ngantunkeun, Ini antos nonton. tos dikurebkeun. Kurang Oh, jeung jasad. Oh, nya. Bapak mitoka. Siap. Nah, oke, jadi teman-teman, ceritanya saya kan tadi bertanya lagi kepada si emak, selama tinggal di sini pernah mengalami kejadian apa saja, kejadian aneh yang di luar nalar manusia, karena emak ini tinggal di area perbukitan atau tinggal di area pegunungan di tengah-tengah hutan, teman-teman. Tidak ada tetangga satupun jauh kemana-mana. Jarang banget orang yang lewat ke sini. Kalau ada pun orang yang misalkan mencari kayu bakar ke hutan atau mencari rumput ke hutan ya teman-teman, ke sini baru ada orang. Kalau selebihnya hanya emak dan bapak aja berdua yang sering melewati jalan tersebut. Dan juga kan tadi saya bertanya apakah sering mengalami kejadian apa saja, kejadian aneh. Katanya di sini tuh ada sosok pocong dan juga sosok Iperi, raja siluman ular katanya. Kata si emak itu di belakang rumah si emak ya Maya, di belakang rumah si emak. Dan tadi saya bertanya lagi, yang meninggal dunia jasadnya nggak ada itu bapak mertua atau ibu mertua? Katanya bapak mertuanya. Kalau ibu mertuanya biasa meninggalnya jasadnya ada dan dikebumikan bersama kain kafan yang kosong tersebut. Itu kejadiannya udah beberapa puluh tahun ke belakang teman-teman. Mungkin untuk video kali ini cukup sekian saja ya teman-teman, karena ini saya udah gak kuat, hawanya panas sampai gerah banget nih di depan tungku atau di depan hawu ya teman-teman. Nah, ini cerita yang cukup menarik, cerita unik. Saya baru berarti 2 kali menemukan. Yang pertama Bapak Danta yang dikira meninggal dunia, disangkanya bangkit dari kubur setelah 3 hari dikebumikan. Dan sekarang adalah cerita mertuanya si ibu yang pas mau dikebumikan atau pas mau dikuburkan itu jasadnya hilang, tidak ada, hanya ada kain kafannya saja. Seperti kejadian yang di Lombok tadi yang saya jelaskan, itu ada salah seorang ulama Lombok yang meninggal dunia pas masuk liang lahat hanya jasadnya doang. Wah, itu mungkin salah seorang yang mempunyai kelebihan di mata Allah Subhanahu wa taala. Mungkin dengan wasilahnya saya datang ke sini, silaturahmi ke sini, mendapatkan keberkahannya Bu ya. Karena kata si ibu, karuhun si ibu atau mertua si ibu suka masih keliaran di sini, suka membantu ibu. Semoga saya juga selalu diberikan keselamatan ya Bu yang pas nanti pulang ya. Berangkat selamat, pulang juga selamat. Saya Kang Hakim pamit undur diri. Terima kasih yang telah menonton video ini. Sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.